Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu wa wala, amma ba'dah. Hadratul muhtaramin, para kiai, para alim ulama, para kesepuan, para satid dan ustadzat, sedadan mawon kang kula hormati, terutami sederek kula Kiai Fathur Rahman. Alhamdulillah rawuh wonten Kang Sam, wonten Ustaz Abdul Hadi lan sanes-sanese pakuwu yang saya hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, terutama wali santri, khotimin khotimat yang malam hari ini bersama-sama dengan Majelis Ta'lim Al-Hidayah melaksanakan syukuran khotmil Quran, juga imtihan DTA dan Isra Mi'raj. Acarana tilu, insyaallah berkatna tilu deui. Yang ngomongnya bahasa Jawa atau bahasa Sunda sih? Atuh kuring ti Jawa dipaksa Sunda kumaha? Kayak kengingna teu eueuh wios. Bahasa Jawa bela wayananya. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, naon bae anu digehubungkeun, naon bae anu dikaitkeun sareng Al-Qur'an, anu gaduh hubungan sareng Al-Qur'an, eta janten pilihan Allah, janten sesuatu anu luar biasa. Apa saja yang berkaitan dengan Al-Qur'an itu menjadi luar biasa. Al-Qur'an teh kawitna ti saha? Kawitna ti mana Al-Qur'an teh? Ti Allah. Jelas Allah Rabbul Alamin. Kanggo saha? Kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gening ibu-ibu terdaek maca sholawat. Pongkan nu horeamun baca sholawat didoakeun ku sim kuring, mudah-mudahan dicandung, amin. Bapak-bapak anu resep karena sholawat, mudah-mudahan tiasa nyandung kabeh, amin. Setujunya? Enteh bun tebu, ulah khawatir, ulah sieun. Saya termasuk suami yang insya Allah punya prinsip istri cukup satu. Satu di Buntet, satu di Bandung, satu di Jakarta. Nah. Dari Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Kanjeng Nabi Muhammad menerima Al-Qur'an, maka Kanjeng Nabi mendapat pangkat, mendapatkan anugerah, mendapat kedudukan sebagai Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pemimpin para nabi dan para utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadi aminan deui ge terus janten eta Kanjeng Nabi mah. Anu ngabantun Al-Qur'an ti Allah ka Kanjeng Nabi teh saha? Malaikat Jibril. Biwasitati Jibrilil Amin. Anu ngabantun Al-Qur'an ti Allah, masihkeun Al-Qur'an ti Allah kanggo Kanjeng Nabi Muhammad nyeute malaikat Jibril alaihissalam. Ku kituna malaikat Jibril menang pangkat di Allah, menang kedudukan ingkang luar biasanya eta Sayyidul Malaikatil Muqarrabin, pemimpinna malaikat. Pokoknya kesimpulanna naon bae anu gaduh hubungan sareng Al-Qur'an diangkat derajatna ku Allah Subhanahu wa taala pangluhurna.
Al-Quran teh Allah turunkan di sasi naon? Sasi naon turun Al-Quran teh? Ditampiku Nabi Muhammad sasi Ramadan. Sakedap deui urang kabeh mudah-mudahan dipanjangkan umur manggihan Ramadan. Amin. Da kan kieu Kanjeng Nabi tikawit awal Rajab. Tikawit lebet Rajab Kanjeng Nabi teh nyeueurkeun doa. Doana naon? Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina azabannar. Leres kitunya. Ari eta doa naon eta? Doa naon? Doa makan anu ngan saukur diulangkeun ka murang kali bae nya. Ari dibaca makan henteu. Leres kitu. Ari murang kali mah ayu nok ayu tong doa mau makan, doa mau tidur. Ari ninina mah badet sarenya los langsung bae bleksek langsung ngorok. Leres kitunya. Alhamdulillah ngorok. Termasuk doa nu tadi kamu murang kali mah nok tong baca. Ari dewek nama lah boro-boro. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, mudah-mudahan urang kabeh dipasian berkah. Kenging berkahna wulan Rajab, kenging berkahna sasi Sya'ban. Panjangkeun umur urang kabeh sehingga pendak sareng wulan Ramadan. Ya sakedap deui urang kabeh pami-panggih Ramadan teh berarti dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Da upami sasi Ramadan. Nah sasi Ramadan karena dipilih Allah sebagai bulan turunnya Al-Quran, maka sasi Ramadan diangkat derajatna, dibere pangkat ku Allah subhanahu wa ta'ala nyaeta sayyidus syuhur, pemimpinna bulan. Jadi ibarat masyarakat bulan-bulan anu jumlahna 12 teh pemimpinna nyaeta sasi Ramadan. Pokokna kesimpulanna para bapak ibu ingkang kula muliakeun ringkesna naon bae anu gaduh hubungan sareng Al-Qur'an pasti jadi paling bagus. Lah maka insya Allah bapak-bapak ibu-ibu dan kita semua yang hari ini, yang malam hari ini hadir bersama-sama dengan para guru, para asatidz dan ustadzat juga pengasuh Majelis Ta'lim Al-Hidayah bersyukur kepada Allah sebab anak-anaknya sudah khatam Al-Quran. Insya Allah kita juga dimuliakan oleh Allah. Amin. Kenapa? Sebab gini para bapak ibu yang saya hormati, anu khatam Al-Quran ayat sabaraha jalmi, ayat sabaraha murang kalina? Ayat 10-nya. Syukuran teu? Mencit naon? Cicing pae mencit naon macam mana? Hayam. Saya naros kitu ku margi contoh Al-Maghfurlah Mbah Maksum Lasem. Mbah Maksum Kiai Lasem itu ketika putra laki-lakinya sudah dinyatakan lulus membaca surat Al-Fatihah. Sakali deui. Gaduh putra pameget lulus maca surat Al-Fatihah. Kiai Maksum Mbah Maksum Lasem syukuran ke Allah subhanahu wa ta'ala. Syukuran naon? Mencit munding. Coba motong kerbona sabaraha margi Al-Fatihah disebutna sab'ul mathani ayatna ayat 7, maka syukuran ke Allah mencit munding 7 ekor. Masya Allah. Padahal nembe khatam surat Al-Fatihah. Putra putri bapak ibu khatam Al-Quran sabaraha surat ta? 114 surat. Coba ayatna pami dietang
Ayat Al-Quran jumlahnya sabaraha? Umumnya orang menyebut 6.666. Padahal yang disepakati oleh para ulama itu sekitar 6.200. Ini saja para bapak dan ibu yang saya hormati, soal jumlah ayat dalam Al-Quran itu ternyata ada 7 mazhab, ada 7 pendapat. Ada mazhab Makkah al-awwal, ada Makkah al-akhir, ada al-madani, ada asy-syami, ada al-kufi, ada al-basri, ada lagi. Kemudian semuanya berpendapat rata-rata di 6.200. Ada yang 6.234, ada yang 6.214, ada yang 6.217, pangseurna 6.234. Pokoknya kurang lebih 6.000 lah. Coba pami bapak ibu syukuran sepertos syukuran Mbah Maksum Lasem. Satu ayat mencit munding hiji, putra putri bapak berarti mencit sabara munding ta? 6.200. Insya Allah ulah deui di Sinabe, ulah deui blok Mundu Besi sekecamatan Mundu pinuh ku munding. Tapi nya balik deui syukuran henteu, syukuran mencit naon? Lah mencit hayam geus dipilihan, hayam numpang leutikna. Nya panggeringna. Sing penyakit melulu sing beleken kah? Nembe nu panyawat melulu teh dipasikeun ka kiai. Mantep kiai teh masyaallah kadang-kadang panyawat melulu. Da dipasiana dia pasiana eta sih nu kitu-kitu bae. Nah, sanaos kitu para bapak ibu yang saya hormati, sakali deui. Malam hari ini hakikatnya kita semua diajak oleh Kiai Fathur Rahman. Syukuran putra putrinya khatam Al-Quran itu adalah sedang mendaftar menjadi keluarga Gusti Allah. Palai henteu, palai teu, daek teu, kumaha carana? Nah, Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pernah menyebut begini. Mangkana yarju liqa Allah, sahabae anu hoyong pendak Allah Subhanahu wa taala. Siapa saja yang ingin ketemu Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan mendapat rahmat, ridho dan maghfirah. Hoyong teu? Hoyong teu? Leres? Anu hoyong manggap pupus heula. Ayo, daek teu? Si kumaha maknya hirup-hirup mendakan Allah si manggil Allah kumaha hatta zurtumul paham ayat nama lah. Siapa saja yang ingin ketemu Allah dalam keadaan mendapat ridho, rahmat dan maghfirah, cak Kanjeng Nabi, fal yukrim ahlallah, maka orang tadi hendaklah memuliakan keluargana Gusti. Para sahabat teh malohok bae bingung melongok. Kenapa? Kumargi dua perkara. Pertama, kebayang ku sahabat betapa nikmatnya, betapa terhormatnya, betapa muliana janten keluargana Allah. Janten keluargana pakuwu, waduh sombongna ngungkulan pakuwuna. Lebih-lebih pakuwuna kalem ari eta keponakan, padahal keponakan tebi tere pisan, sombongna luar biasa. Sedangkan ini oleh Kanjeng Nabi disebut menjadi keluarganya Allah. Jadi terbayang oleh para sahabat betapa mulia, betapa nikmatnya jadi keluarga Gusti. Yang kedua, apalagi para sahabat, kita juga semua faham Allah itu lam yalid walam yakullahu. Hafal kabeh ayat kana ayat ieu mah da ayat panglarisna sadunia. Ti kawitan belajar salat dugi ka wayana di salatan
tiap rakaat kedua pasti benu dibaca kulhu. Leres? Potongan pelanggan kulhu kabeh. Entos yo ulah kasih eureun ke nginum bae. Yang kedua, Allah itu lam yalid wa lam yulad. Kok kenapa Kanjeng Nabi memerintahkan para sahabat untuk fal yukrim ahlallah, memuliakan keluarga Allah? Kukituna para sahabat bingung. Di tengah kebingungan itu ada seorang sahabat yang memberanikan diri bertanya kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, halillahi azza wa jalla ahlun ya Rasulullah. Ya Rasulullah, apakah Allah subhanahu wa ta'ala punya keluarga? Kok kita semua diperintahkan untuk memuliakan keluarga Allah? Ternyata para bapak ibu, Kanjeng Nabi jawab dengan bahasa yang sederhana, yang jelas, yang gamblang. Naam, leres, iya, muhun. Iya, Allah punya keluarga. Siapa? Alladzina yaqra'unal Qur'an hum ahlullahi fid dunya. Sahabat anu mengqira'ah akan Al-Qur'an, sahabat anu mengqira'ahkan Al-Qur'an nyaeta keluargana Gusti Allah di dunia. Para bapak, para ibu, kuring sangahaja nerjemahkan alladzina yaqra'unal Qur'an, mereka yang mengqira'ahkan Al-Qur'an. Sebab pamit diterjemahkan ku bahasa sanes kurang pas. Kuring sepakat ngiring pendapatna Profesor Habib Quraish Shihab Kiai Haji Mustafa Bisri anu gaduh pendapat pada dasarnya Al-Quran itu tidak bisa diterjemahkan ke dalam bahasa apapun, tidak akan pernah pas. Bisa baik diterjemahkan alladzina yaqra'unal Qur'an, mereka yang membaca Al-Qur'an. Umumnya alladzina yaqra'unal Qur'an itu apa dalam bahasa Indonesia? Mereka yang membaca Al-Qur'an. Tetapi jangan lupa Al-Qur'an itu ketika menjelaskan, ketika menyebutkan yang bahasa Indonesianya membaca, tidak cuma menggunakan qiraah. Betul pada wahyu yang pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Qiraah bahasa Indonesianya membaca. Tapi pada ayat yang lain, pada surat yang berbeda, Allah menyebut utlu ma yuha ilaika mir rabbik, nganggona tilawah. Tilawah di bahasa Indonesia kan sami bae membaca. Lalu apa bedanya tilawah dengan qiraah? Para bapak ibu yang saya hormati, para ulama kemudian menyebutkan bahwa qiraah itu pemahamannya, pengertiannya lebih dalam, lebih luas ketimbang sekedar tilawah. Ari tilawah sih bahasa Indonesianya membaca dalam pengertian sekedar membaca. Ustadz Abdul Hadi tadi mentilawahkan Al-Quran. Tala Ustadz Abdul Hadi Al-Quran. Ustadz Abdul Hadi mentilawahkan, membaca Al-Quran, belum tentu mengqiraahkan Al-Quran. Putra putri bapak atau bapak ibu pame wengi Jumat biasanya maos naon? Yasinan. Maos surat Yasin. Upami wengi Jumat moal maos surat Yasin, leres gitu. Kita salah gitu teh. Tekeda malam Jumat, malam naon bae ge mangga eta mah pugu pang utamana. Margi etanya pang utamana malam Jumat teh mau surat Yasin, mau ya surat Yasin ngan malam Jumat wae, malam sanesna mah henteu. Kaleresan malam Jumatna hilap teu maca Quran berarti. Kitunya. Lah upami wengi Jumat maca Quran itu belum tentu mengqiraahkan Al-Quran, sekedar mentilawahkan Al-Quran. Sebab para ulama tafsir menyebut kalau mau dipaksakan pengertian tilawah itu hanyalah juz'un basitun minal qiraah,
sebagian kecil dari qiraah. Qiraah itu pengertiannya tilawah yang dibarengi dengan tadabbur, ta'ammul, tafakkur. Kukituna para bapak ibu yang saya hormati, sengaja tadi saya menerjemahkan alladzina yaqra'unal Qur'an itu dengan mereka yang mengqiraahkan Al-Qur'an. Maka coba bapak ibu perhatikan, yang ada itu di mana-mana adalah musabaqah tilawatil Quran. Mual ayat musabaqah qiraatil Quran wal ayat. Sebab ke teu aya nu pantes janten peserta. Upami aya musabaqah qiraatil Quran paling-paling anu pantes janten pesertana teh Profesor Dr. Habib Quraish Shihab, Profesor Dr. Kiai Haji Ahsin Sakho Muhammad. Pami pesertana bae Profesor Quraish Shihab, Profesor Kiai Ahsin Sakho Muhammad, jurina saha? Manya jurina malaikat Jibril. Kukituna ngan aya musabaqah tilawatil Quran. Baik para bapak dan ibu yang saya hormati, siapa yang alladzina yaqra'unal Quran, siapa yang mengqiraahkan Al-Quran, yang itu adalah ahlullah fid dunya, yang itu adalah keluarga Allah di dunia, insya Allah termasuk alladzina yaqra'unal Quran adalah mereka yang mengajarkan Al-Quran. Allahumma amin. Termasuk juga alladzina yaqra'unal Quran adalah mereka yang belajar Al-Quran. Mereka yang mengajar Al-Quran, mereka yang belajar Al-Quran adalah keluarga Allah di dunia. Kata Kanjeng Nabi, man akramahum akramahullah. Siapa yang memuliakan keluarga Allah, pasti akan Allah muliakan. Wa man ahanahum ahanahullah. Saumulihna sahabai anu ngahina, anu membuli, anu merendahkan keluarga Allah, pasti bakal Allah rendahkan. Na'udzubillah min. Kukituna para bapak ibu yang saya hormati, balik deui. Pantes kalau orang yang belajar Al-Quran, orang yang mengajar Al-Quran itu menjadi khairukum. Pada prinsipnya para bapak dan ibu yang saya hormati, kita umat Nabi Muhammad ini adalah yang paling baik. Umat Kanjeng Nabi itu khairu ummatin, umat anu pang bagusna. Umat Nabi Muhammad padahal di jalan mana be serba eleh upami dibandingkan sareng umat Nabi nu sanesna. Dari tinggi badannya orang kabeh teh pondok-pondok, moal aya nu 2 meternya. Aya nu 2 meter jangkungna. Coba bandingkan jeung umatna Nabiullah Adam alaihissalam. Nabi Adam itu catatannya bukan manusia tertinggi dan bukan manusia terpendek yang pernah ada di dunia. Nabi Adam itu tingginya berapa? Nabi Adam alaihissalam itu tingginya 60 zira'. 60 zira' teh sabaraha senti? Kurang lebih hanya 33 meter. Loh. Urang moal 2 meter teh, moal nepi ka 2 meter. Nabi Adam 33 meter. Itu bukan manusia terjangkung. Sebab Al-Quran menjelaskan ada kaum Amaliqah yang tingginya luar biasa. Saking tingginya upama mencari ikan ke lautan, lautannya yang paling dalam itu paling sampai dugi ka tungurna. Lah, tapi sanaos kitu tetep urang kabeh pondok-pondok ke, pendek-pendek ke tetep disebutlah khaira mati. Umur urang kabeh pendek-pendek. Umur umat Kanjeng Nabi teh kurang lebih sami sareng Kanjeng Nabi. Ari umur umat teh kurang leuwihna sami jeung nabina. Urang umatna Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad umurna nuju wafat 60 tahun. Itu menurut pendapatnya Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Umumnya para ulama berpendapat 63 tahun. Ya sudah. Berarti kita sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad kurang lebih umurnya nanti akan 63. 10 tahun deh. Nah, upami aya nu umurna 53 ayeuna wengi ayeuna berarti nya 10 tahun deui. Aya nu umurna upaminya 55 tahun berarti kurang sabaraha tahun deui tah?
8 tahun deui. Tapi pami aya nu leuwih ti 60 tilu, ada kuring mah tos 70 berarti menang bonus eta teh. Tapi upami wengi ayeuna aya nu umurna 62 tahun 11 sasi 28 poe, hati-hati tah 2 poe deui. Leres. Lah. Bandingkan umur orang jeung umurna Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim nuju di khitan, nuju di sunatan umurna nembe 70 tahun. Umat Nabi Muhammad moal aya dugi ka 200 tahun. Aya 80 tahun bege masih aya teh umurna 80 tahun masih hirup aya. Pami aya ge paling tinggal penyakit jeung rewelna bae. Tos batuk jeung rewelna bae. Eta ge incuna terus ngomong bae, duh ieu geuning teu paeh-paeh. Jadi mencetan bae tiap deui. Nah, para bapak ibu yang saya hormati, sanaos kitu balik deui, urang kabeh tetap disebut khairu ummatin. Umat pang bagusna. Tetapi di luar kita ini sebagai umat yang paling bagus, ternyata Kanjeng Nabi menyebut lagi khairukum. Di antara yang paling bagus di antaramu, perhatikan, di antara yang paling bagus dari yang bagus-bagus, man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu, adalah mereka yang mengajar, yang belajar Al-Qur'an, mengajar Al-Qur'an dan belajar Al-Qur'an. Belajar Al-Qur'an dan mengajar Al-Qur'an. Kukituna pantes alladzina yaqra'unal Qur'an, mereka yang mengqiraahkan Al-Qur'an, yang adalah keluarga Allah di dunia adalah mereka yang mengajar Al-Qur'an, mereka yang belajar Al-Qur'an. Ibu ngajak ngawulang Al-Qur'an henteu? Cicing bae ditaros teh. Ngawulang Al-Qur'an teu? Henteu. Belajar Al-Qur'an henteu? Henteu. Hoyong janten keluargana Allah. Jalanna ti mana? Yo. Alladzina yaqra'unal Qur'an, mereka yang mengqiraakan Al-Qur'an itu mereka yang ngajar Al-Qur'an, mereka yang belajar Al-Qur'an. Lah urang kabeh bapak-bapak, ibu-ibu, wali santri hoyong janten keluarga Allah tapi ngawulang Qur'an henteu, belajar Qur'an henteu, lebetna ti mana? Insyaallah para bapak dan ibu yang saya hormati, termasuk alladzina yaqra'unal Qur'an adalah mereka yang membiayai orang-orang yang mengajar Al-Qur'an. Alhamdulillah. Termasuk alladzina yaqra'unal Qur'an adalah mereka yang membiayai orang-orang yang belajar Al-Qur'an. Kukituna para bapak ibu, upama bapak dan ibu membiayai ngongkosan murang kali kanggo belajar Al-Qur'an, insyaallah eta maknana bapak jeung ibu nuju daftar janten keluargana Gusti. Termasuk upama begini, upama bapak ibu dongkap ke Kiai Fathur Rahman, Pak Kiai, Pak Ustadz, dia nitip murang kali bade ngiring belajar Al-Qur'an. Kiai Fathur Rahman menjawab, mangga. Bapak ibu nitipkan putranya ke saya untuk belajar Al-Qur'an, mangga. Saya akan ajar putra putri bapak ibu Al-Qur'an asal syaratnya bayar 1 juta. Sanggup teu? Sanggup teu? Umpama bete teh sanggup sama masya Allah. Upama ieu teh. Aduh, saking korepna teh nya. Nembe upama kumaha aslina ya Allah. Tah pakubu kumaha tah pakubu. Nembe upama bete tos hese pisan saking korepna masya Allah. Pangkorepna berarti. Nembe upama be tos pelit. Kanyahoan tak pelitna. Ari urang mah upama urang ngadu duit 100 juta, pakai duitna kanggo urang be nya mangga kabeh 100 juta. Ke urang CF tinggal ngalamun deui, da upama iya. Ari bapak ibu sinembe upama be teu daekeun nih. Upama balik deui upama Kiai Fathur Rahman atau sahabat anu ngawulang Al-Qur'an kamurang kali ka putra putri bapak ibu teh nyarios kitu, bapak jeung ibu wajib nurutan.
Balik deui, sanggup henteu? Upami kitu sanggup henteu? Jawab yang tegas, sanggup teu? Nah, kitu bohong ge teh naon-naon udah biasana kabeh ieu. Jadi itu boleh kalau ada guru Al-Quran minta bayaran halal hukumna. Bapak ibu sebagai orang tua putra putri yang belajar Al-Quran wajib memenuhi. Kunaon sebabna? Sebab aslina asalna anu kawajiban ngajar Al-Quran ngawurang Al-Quran ke anak-anaknya nyaeta bapakna. Bapak anu wajib ngawurang Al-Quran ke putra putrina. Atuh kumaha da bapakna sibuk naon sih? Sibuk nganggur, manya nganggur bete sibuk. Bapakna akhirnya tersanggup ngawulang Quran. Upami bapakna teu sanggup ngawulang Al-Quran, berarti kewajiban ngawulang Al-Quran teh acan gugur, dosa. Sebab naon? Sebab sebagai orang tua wajib hukumnya mengajar Al-Quran kepada anak-anaknya. Awas. Ingat-ingat, sebagai orang tua, sebagai bapak, sebagai ibu wajib mengajar Al-Quran kepada putra putrinya. Upami bapakna teh sanggup margi sibuk lah upami pindah kewajiban pindah ke ibuna. Bapakna teh sanggupnya ibuna deui sami bae sibukna. Aduh ngungkulan bapak sagala-gala pekerjaan rumah teh ibu kabehnya Bu. Dugi ka rapat wali murid pasti ibu-ibu leres gitu. Aduh kurang pengalaman, orang penanggung jawab pendidikan di Buntet 20 tahun pami rapat wali murid anu darongkap teh ibu-ibu kabeh. Ari bapana ka mana? Sibuk pake cenah. Ibu-ibu mending enom-enom tua-tua. Ngantukan pisan. Aduh. Lah kewajiban ngawulang Al-Quran upami teu dilaksanakeun ku bapak pindah ka ibu. Sekarang upama sami bae ibuna ge teu sanggup, ibuna ge boro-boro tetiasa lah upami tetiasa ngawulang Al-Quran, terus kumaha? Berarti bapak jeung ibu teu acan gugur kewajiban ngawulang Al-Qur'anna. Terus kumaha? Wajib milarian guru, wajib milarian ustad, wajib milarian kiai anu ngawulang Al-Quran ka putra putri bapak jeung ibu. Upami teu dilaksanakeun teu acan gugur kewajiban ngawulang Al-Qur'anna. Tetapi sawulihna upami bapak ibu milarian guru Al-Quran kangge putra putri bapak, insya Allah gugur bapak dan ibu kewajibannya untuk mengajarkan Al-Quran. Kukituna upami aya kedah bayar 1 juta sanggup ente. Nah gitu sanggup dah. Eta nutos ngagugurkeun kewajiban. Berarti Masya Allah luar biasa Kiai Fatur Rahman menjalankan kewajiban bapak ibu untuk mengajarkan Al-Quran. Ayo terima kasih ente. Ayo terima kasih ente. Syukuran ente. Masih naon? Ceceng baik. Ayo masih naon? Syukuran khatam Al-Quran mencit naon? Mencit hayam. Iya ka guruna masih naon? Cicing bae, seuri bae cenah. Anu padahal tos berjasa pisah. Lawang sulai para bapak dari bangsa. Maka bapak dan ibu yang membiayai putra putrinya untuk belajar Al-Quran, yang ngongkosan orang-orang yang mengajar Al-Quran, itu termasuk alladzina yaqra'unal Quran, termasuk mereka yang mengqira'ahkan Al-Quran. Karena mengqira'ahkan Al-Quran, maka bapak dan ibu termasuk menjadi keluarganya Gusti. Allahumma eta upami ngongkosan, upami henteu nya kumaha? Nya henteu atuh manya ngongkosan henteu, ngawulang henteu, balajar henteu, tapi hoyong janten keluargana Gusti Allah, jalanna eueuh. Hoyong jalan ti mana? Lah para bapak dan ibu yang saya hormati, maka
pesan saya pada malam hari ini, ibu bapak bersyukur, beruntung punya putra putri yang sudah khatam Al-Quran dengan guru yang jelas. Ayah guruna margi pami belajar Al-Quran, komo Al-Quran, belajar ilmu naon baik upami teu ayah guruna. Cak Imam Ghazali radhiyallahu an, sahabat anu belajar tanpa guru, guruna setan. Sedangkan putra putri bapak belajar Al-Quran dengan guru yang jelas. Gurunya punya guru degi, engke guruna nyambung deh karena guru Al-Quran terus sampai ke para ulama. Para ulama belajar Al-Quran ke guruna, ke para tabi'in. Para tabi'in belajar Al-Quran ke para sahabat. Sahabat belajar Al-Quran ti Kanjeng Nabi. Tuh untungnya luar biasa. Satu, yang kedua, moal tiasa belajar Al-Quran secara otodidak. Kahartos ibu otodidak. Eta anu biasa dihakan ku anu ayam teh naon eta? Nah iya eta. Moal tiasa belajar Al-Quran sanaos nganggo alat anu pangcanggihna. Kuring pernah praktek ngalafadkeun genep huruf hijaiyah. Genep huruf hijaiyah kuring praktek di laboratorium bahasa anu pangcanggihna made in Jerman, tetep hasilnya tidak maksimal. Maka belajar Al-Quran yang paling baik adalah seperti di pesantren. Belajar Al-Quran yang paling baik seperti di Masjid Taklim Al-Hidayah malam hari ini. Kenapa? Ada gurunya langsung, gurunya menyaksikan putra putri bapak dan ibu melafazkan Al-Quran. Putra putri bapak dan ibu menyaksikan langsung bagaimana gurunya melafazkan Al-Quran, bagaimana gurunya membaca Al-Quran. Itu metode yang paling tepat, itu metode yang paling baik. Kenapa? Sebab dulu dengan cara seperti itu juga Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan Al-Quran kepada para sahabatnya. Seperti itu juga ketika malaikat Jibril alaihissalam menyampaikan Al-Quran dari Allah kepada Kanjeng Nabi, namina bil musyafaha, terang langsung. Masya Allah, para bapak ibu yang saya hormati, ngawulang Al-Quran teh capek, hese. Sebab ari letah urang madu, letah Jawa, letah Sunda, benten sareng letah Arab. Al-Quran nah huruf Arab, Masya Allah, hese. Contohnya ayat-ayat seurnya sanes ayat seur huruf-huruf Al-Quran anu di bahasa urang teu aya. Contohnya qaf, ayat teu qaf, tiasa teu ucapkeun qaf gitu, tiasa teu. Moal tiasa upami teu aya guruna. Paham? Contohna ya aya pengalaman di pesantren. Di pesantren kiai ngawulang santri surat Al-Fatihah nembe siratal mustaqim. Santrina tacan tiasa siratal mustaqim. Samin teu? Benten tante? Kedana siratal mustaqim. Tapi santrina mustaqim. Terus balik deh cung, ayo cung. Kiaina sabar, ayo balik deh ya. Ya kupingkan ya. Carana kiai ya. Siratal mustaqim. Tapi tetep siratal mustaqim. Dugi kap 7 kali masih siratal mustaqim be. Akhirnya kiaina keheul. Da kiai ge menusa sami bae. Karena keheul akhirnya naon? Ditonyol. Ditonyol ieu na teh nya. Naonna? Ditonyol ku kiaina. Da kiaina capek sih. Siratal mustaqim, siratal mustaqim. Ditonyol, begitu ditonyol santrina jam sakit kiai. Lah. Ari mustaqim teu tiasa ditonyol jawabna. Lah berarti tonyolan kiai teh manfaat henteu. Alhamdulillah. Mantek bapak ibu ulah tersinggung upami murang kalina ditonyol ku ustadna. Leres gitu.
ulah dibela-belain, ulah dibela. Oh, itu dalam rangka supaya putra-putri Bapak bisa melafazkan Al-Quran secara baik dan benar. Para Bapak dan Ibu yang saya hormati, tos setengah hijinya. Cekapnya. 10. Tapi 10 mah jam Bapak eta nu tos lami. Ari jam urang mah anyar kene ta, matak cepet. Nambah hiji tos, hiji deui. Jadi kesimpulannya para Bapak dan Ibu yang saya hormati, mudah-mudahan semua kita termasuk saya yang malam hari ini datang ke tempat ini dengan niat menghormati khatmil Quran, itu didaftarkan Allah, dicatat ku Allah sebagai keluargana Gusti. Allahumma. Anu kedua para Bapak dan Ibu yang saya hormati, kita semua sebentar lagi akan masuk bulan Ramadan, bulan Al-Quran. Putra putri Bapak dan Ibu yang sudah khatam Al-Quran nanti pada bulan Ramadan dipantau. Nah, tadi sepakat dengan wali murid saya, dipantau, diperhatikan supaya pada bulan Ramadan itu memperbanyak membaca Al-Quran. Yang penting lagi pada bulan Ramadan itu kita melaksanakan puasa atau puguae. Puasa terus taraweh. Sholat taraweh. Sholat taraweh teh istimewa. Kunaon? Dibanding sholat-sholat yang lain, sholat taraweh itu istimewanya satu. Sholat taraweh hanya disunnahkan pada bulan Ramadan. Di luar bulan Ramadan tidak ada sholat taraweh. Tapi sholat yang lain sih bisa dikerjakan di luar Ramadan juga. Kukituna mempeng engke bulan Ramadan, mempeng engke manggihan sasi Ramadan, ayo kita melaksanakan sholat taraweh. Jangan dihilangkan, jangan dikurangi. Sabaraha rakaat umi sholat taraweh teh? Sabaraha? Anu tegas, sabaraha? 20, 12 mah berarti aya diskon eta mah seueur. Taraweh 20 rakaat. Upami kurang ti 20 rakaat sanes taraweh. Anu taraweh 20. Ini penting saya sampaikan sebab ayeuna musim di kampung-kampung Pak Kiai kan ayeuna mah musim diskon cenah. Tadina mah 20 ayeuna mah tos 8. 8 ge sami bae aya dalilna. Teu keda 20. 20 aya dalilna, 8 aya dalilna. Leres 8 aya dalilna, terang teu dalilna tarawih 8 rakaat. Naon dalilna? Hoyong terang. Ya, dalilna salat tarawih 8 rakaatnya eta hoream alias sungkan. Urang kabeh mah tarawih pokona 2. Tarawih pokona 20. Sanaos tiap salam naros tos kenging sabaraha rakaat. Kurang sabaraha deui. Ya sanaos kitu tetep pokona tarawih 20 rakaat. Para Bapak dan Ibu yang saya hormati, sebab naon? Sebab tarawih itu tidak ada contoh dari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi teu nyontohkeun tarawih teh kedah sabaraha rakaat, henteu teu aya contona. Lalu kita tarawih 20 rakaat ngiring saha? Ngikutan ka saha? Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika menjadi khalifah mengganti Rasulullah, ternyata mendapatkan kenyataan para sahabat ketika bulan Ramadan itu sholat tarawihna macem-macem. Aya nu ngandalapan rakaat, aya nu 10 rakaat, aya nu 12 rakaat, aya nu 20 rakaat, aya nu 40 rakaat, aya nu 60 rakaat, aya nu 80 rakaat. Ya Allah, 80 rakaat eta berarti praga teh kapan ya? Dugi ka tarawih pangintennya, dugi ka sahur panginten. 80 rakaat. Kukituna Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu melihat
dengan keluasan, dengan keluasan pikirannya, beliau melihat ini kalau dibiarkan berbahaya. Umat Islam sama-sama sedang beribadah, sama-sama sholat saja, jumlah rakaatnya macam-macam. Karena itu harus disatukan, harus disamakan supaya kompak. Diambillah kemudian jalan tengah. Diambil jalan tengah, tidak terlalu banyak, tidak terlalu sedikit. Maka beliau kemudian memutuskan tarawih 20 rakaat. Jadi artinya para bapak ibu yang saya hormati, kita tarawih 20 rakaat niru siapa? Niru Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Karena itu para bapak dan ibu yang saya hormati, namanya kalau dalam ilmu fikih itu namanya sunnah sahabi. Maka tarawih harus 20. Sebelum itu semua para bapak dan ibu, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut begini. Man fariha bidukhuli Ramadan, biqudumi Ramadan, maksudnya maknanya. Kata Kanjeng Nabi, siapa yang hatinya senang, siapa yang berbahagia sebab kedatangan Ramadan, sebab datangnya bulan Ramadan, haramallahu jasadahu minan nar. Allah haramkan jasad orang itu dari siksa api neraka. Jadi artinya yang pengen selamat dari siksa api neraka merasa berbahagia sebab bulan Ramadan akan seneng tante. Lah beli ngandel beli apa? Ari urang mah terus terang baik. Begitu denger omongan puasa langsung kerasa kempong langsung. Tembe krungu, wis kempong apa maning puasa. Lalu bagaimana? Nabi kok menjanjikan siapa yang berbahagia dengan kedatangan Ramadan dijamin jasadnya selamat dari siksaan api neraka. Maksudnya para bapak dan ibu, kita akan merasa berbahagia sebab datangnya bulan Ramadan karena akan datang limpahan rahmat dari Allah, akan datang curahan maghfirah dari Allah, akan datang secara sangat banyak jaminan pembebas dari siksa neraka. Jadi bahagianya karena itu kita akan diberi kesempatan mendapatkan ridho Allah, mendapatkan rahmat Allah, mendapatkan maghfirah Allah, mendapatkan kesempatan sebanyak-banyaknya terbebas dari siksa neraka. Kukituna para bapak dan ibu yang saya hormati, ya mangga kita berbahagia. Upami tesanggupnya pura-pura bahagia. Nah, pura-pura bahagia. Saya kita percayalah, seneng tuh seneng lah, seneng apa? Beli seneng. Tapi gitu maksana seneng teh, seneng margi bade kenging rahmat Allah, bade kenging maghfirah Allah, bade menang jaminan itqun minan nar, pembebas dari api neraka. Mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan, amin. Sehingga bisa melaksanakan dan ketemu dengan bulan Ramadan, amin. Dipanjangkan umur oleh Allah sampai ketemu bulan Ramadan, amin ya rabbal alamin. Nuhunkeun hapunten, mudah-mudahan ada manfaatnya. Syukran wa dumtum fil khair wal barakah wan najah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.